Verið hjartanlega velkomin til okkar í VAFÍB. Ég heiti Björn Berg, fræðslustjóri VAFÍB og verð fundarstjóri hér í dag. Við höfum verið ansi duglegir við það á undanförnum árum að halda fræðslufundi hin ýmsu málefni. Þetta í 240. skipti sem við annað tölum á viðburði eða höldum viðburð sjálf. Það hafa 77.000 manns hort á þessa viðburði. Þetta allt frá árinu 2011 og þetta er að ýmsum toga. Námskeið, fundir, efnahagsmál, fjárfestingar, rekstur og svo framvegis, en eitt af því sem við höfum reglulega rætt sem að tengist að sjálfsögðu því sem við erum að gera dagsdaglega í vinnunni, fjárfestingum, eru skattamál. Við höfum haldið fundi ákveðna skattheimtu, til dæmis eignaskattinn á sínum tíma, haldið fundi praktísk atriði varðandi útfyllingu skattframtals, en okkur fannst að það væri komið tími til að ræða aðeins skattana svona almennt. Það skattkerfi sem við búum við hér á Íslandi sem okkar viðskiptavinir og aðrir þurfa að blanda inn í sín fjármál á hverju ári og ræða það hvort að okkar skoðun sé svo að við séum á réttri leið í þeim kannski litlu breytingum sem hafa orðið á skattkerfinu núna allra síðast. Ekki mikla breytingar núna áramót en einhver þróun hefur þó orðið á þessu. Og til þess að ræða þessi mál þá höfum við fengið til okkar tvo mjög góða gesti. Hafa báðir tala áður á fundum hjá okkur og viðskiptavinir kunna vel að meta það. Það gaman, eitt af því sem einkennir þessa þróun hjá okkur í VAFÍB að nú svo komið að við fáum eiginlega alltaf þá sem við viljum helst fá til að ræða málefnin á fundi hjá okkur og það svo sannarlega núna. Ég held að við höfum akkurat fengið rétta fólki til að ræða hér skattamálin, en eftir smástund ætlar Björn Brynjólfur Björnsson sem hagfræðingur viðskiptaráðs að ræða þeirra skoðun á því hvernig skattkerfið er. Hann ætlar aðeins að fara yfir skattkerfið á Íslandi og búta aðeins niður fyrir okkur, útskýra ákveðin atriði sem eru kannski ekki öllum ljós. Í kjölfarið ætlum við síðan að ræða málin og bjóða ykkur hér í salnum að vera með okkur í þeirri umræðu. Guðrún Björg Bragadóttir sem starfar á skatt- og lögfræðisviði KPMG, hún hefur áður talað hér á fundum okkar bæði eignaskatt og framtalsgerð og svo framvegis og hún ætlar að ræða hér þessi mál með okkur eftir. Við ætlum því að geyma spurningar þar til að erindi Björns lokið. Þá verður hann Tómas sem hér aftast í salnum, ég mun nú benda ykkur á hann aftur hér og eftir, hann verður með mikrofón, hljóðnema í salnum og við ætlum að bjóða ykkur, eins og ég segi, endilega að taka þátt í umræðinni og koma með stuttar og skýrar og góðar spurningar eða ummæli. Við erum náttúrulega örlítið tímabundin, en ég hlakka til að heyra hvað Björn hefur að segja og síðan viðbrögð ykkar og Guðrúnar eftir á, en ég ætla að gefa Birni orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Komið sæl. Erindi mitt heitir Íslenska skattkerfið, áhrif á hegðun og lífskjör. Og ég vona að gefa ykkur innsýn í svolítið hvernig skattkerfið virkar og líka hvaða áhrif það hefur bæði á okkar hegðun og á bara okkar í rauninni lífsgæði á Íslandi. Og sumt hafið hugsanlega séð en margt vonandi ekki. Smá sögulegu bakgrunnur. Það búið að ræða áhrif skatta og einkenni góðra skattkerfa allt frá því á 17. öld. Þetta mjög fræg tilvitnun eftir fjármálaráðherra Frakka undir Lúðvík 14. sem sagði að skattheimta væri list sem snýst að plokka gæsina þannig að sem flestar fjaðrir fáist með sem minnstu kvæsi. Og ég held að sé óhætt að segja að hann hafi þar tekið svolítið sjónarhorn ríkisvaldsins en ekki skattgreiðandans. Og svo rúmri 1 öld síðar kom út auðlegð þjóðanna eftir Adam Smith og hann sagði að góð skattkerfi einkennist af byggi á 4 undirstöðum og í fyrsta lagi það jafnræði, að allir greiði að skattbyrði sé jöfnu hlutfalli við tekjur. Í öðru lagi vissa að skattbyrði sé skýr og fyrirsjáanleg. Í þriðja lagi þægindi að innheimta skattana sé með sem þægilegustum hætti fyrir þann sem þarf að greiða þá og loks hagkvæmni, að skattar séu innheimti með hagkvæmum hætti og hafi ekki neikvæð áhrif á viðskipti. Og það þessi síðasti punktur sem svolítið búið að skoða nánar síðan þessar tilvitnanir voru. Og hagfræðingar hafa mikið skoðað 2 atriði, sérstaklega í kjölfarið. Annars vegar áhrif skatta á hegðun, hvernig skattar breyta hegðunin okkar
og hins vegar áhrifum á lífskjör eða hvar í rauninni hinn endanlega skattbyrði endar. Og hérna ég tók dæmi hvort fyrir sig og ef við tökum dæmið fyrst áhrifahegðun þá sjáum við hérna að ef að stjórnvöld til dæmis leggja á háan toll á ákveðna vörutegund eða hækka toll þá gerist það yfirleitt þannig að neytendur í staðinn fyrir að halda áfram að kaupa erlendu vöruna færa sig yfir til innlendra framleiðenda og kaupa vörurnar af þeim innlendu. Þannig að tollarnir í rauninni skapa ekki mikla tekjur fyrir ríkissjóð en þeir breyta hegðun okkar mjög mikið. Og seinna atriði áhrif á lífskjör og það í rauninni þar svolítið búið að reyna að kortleggja hvar hinn endanlega skattbyrði endar. Og það sem sagt þýðir það að sá sem þarf að greiða skattinn ekki endilega sá hinn sami og ber endanlegan kostnað á honum. Og við getum séð dæmi það sem fyrirtækjaskatturinn. Að ef við leggjum skatt á fyrirtæki þá endar skattbyrðin eða óþægindin af þeim skatti aldrei á fyrirtækinu vegna þess að fyrirtæki í rauninni bara samansafn á einstaklingum. Þannig að skattbyrðin af fyrirtækjaskatti endar alltaf á fjárfestum, viðskiptavinum og starfsfólki. Og síðan eru aðrir þættir sem ráða því í rauninni hvernig þessi skattbyrði skiptist á milli þessara þriggja hópa. En hér yfirlit yfir íslenska skattkerfið og það byggir, og við skiptum því hér upp eftir rauninni skattstofninum. Og við sjáum að skattar á Íslandi þeir leggjast á athafnir okkar. Hvort sem það vinna okkar, neysla okkar eða sparnaður okkar. Og við sjáum að skattar á vinnu næstum helmingur á öllum sköttum á Íslandi og þar á eftir koma neysluskattarnir og loks það fjármagnsskattar. Og síðan eru auðlinda- og umhverfisskattar sem að stærstum hluta veiðigjaldið en þeir eru mun umfangsminni en hinir þrír. Og í dag skoðum við aðeins nánar þessa stóru skattapósta, skatta á vinnuframlag, skatta á neyslu okkar og skatta á fjármagn. Og ef við byrjum á skattunum á vinnu, þá sjáum við hér hvernig þeir skiptast. Þeir skiptast í stærsti skatturinn á vinnu útsvarið. Og þar á eftir kemur staðgreiðslan og loks tryggingagjaldið og aðrir skattar eru smærri. Og útsvarið fer til sveitarfélaginu og þeirra stærsti tekjustofn og þau eru eins og við sáum á glæran undan með 1/4 af skatttekjum á Íslandi. Hérna dreifingin á tekjusköttunum eftir tekjum fólks og við sjáum hér að hérna erum við líka búin að taka inn áhrif bótakerfisins, vaxta og barnabóta. Og við sjáum að skattbyrði einstaklinga þyngist nokkur hratt í upphæfi og síðan aðeins hægar eftir því sem tekjur þeirra hækka. Þannig að þetta í rauninni kallað stigvaxandi skattkerfi á íslensku eða progressive skattkerfi á ensku. Og við sjáum að þannig að einstaklingu með 200.000 í mánaðarlaun, hann greiðir í rauninni enga skatta. Skattbyrði hans engin, á meðan einstaklingu með 600.000 greiðir rúmlega 30% skatt og einstaklingu með 1 milljón á mánuði greiðir 36% skatt. Og hérna sjáum við að hver áhrif persónuafsláttarins og barna- og vaxtabóta eru. Og það sem við höfum kannski hjá viðskiptaráði svolítið gert athugasemdir við varðandi tekjuskattkerfið eru háir jaðarskattar. Við sjáum að ef við skoðum jaðarskatta á ólíka tekjuhópa þá eru þeir mjög háir. Og jaðarskattar fyrir þá sem ekki þekkja þá þýðir það hversu mikið af til dæmis launahækkun sem þú færð fer í skatta og hversu mikið situr eftir hjá þér. Þannig að hvert fara viðbótar tekjurnar þínar. Og við sjáum að fyrir einstaklingar sem eru með launabilinu 300 til 500.000 eru jaðarskattar yfir 50%. Sem þýðir að ef þessir einstaklingar taka sér auka vinnu eða fá launahækkun þá fer meira en helmingurinn af þeirri hækkun til hins opinbera. Þannig að í rauninni minni en helmingurinn situr eftir. Og við teljum að þetta sé mjög varhugavert vegna þess að þetta dregur bæði úr hvata fólks til að sækjast eftir launahækkunum með því að auka við menntun sína eða sækja sér hærri laun eða líka að taka sér auka vinnu eða vinna jafn mikið og það myndi kjósa ef það gæti haldið laununum sínum í meiri mæli eftir. Og annað sem við höfum líka bent á að kostnaður vinnuveitanda mikill ef við horfum á annan kostnað en grunnlaunin.
Þannig ef að vinnuveitandi greiðir launþega 100 krónur í grunnlaun, já, sem endar langt undir lágmarkslaunum, en þetta sem sagt, til dæmis, þá sem sagt, ef að grunnlaunin eru 100, þá annar kostnaður vinnuveitandans 49 krónur. Þannig að við sjáum að hinn raunverulegi kostnaður vinnuveitandans vegna starfsmanna mun hærri en sem grunnlaunin segja til Og þetta kemur inn á það sem ég sagði í upphafi sko áhrif skatta. Vegna þess að þessi kostnaður, þótt hann sé borinn af vinnuveitandanum, þá endar þessi kostnaður á launþeganum í formi lægri grunnlauna. Vegna þess að launakostnaður fyrirtækja hann ákvarðast af samkeppnisumhverfinu og slíkum þáttum. Þannig að ef að sem sagt, þessi gráu box hérna myndinni lækka, þá í rauninni myndi dökkbláa boxið hækka. Þannig að þessi skattar eru svolítið að halda niður í grunnlaunum okkar. En við sjáum að margt af þessu eitthvað sem við viljum ekki lækka. Ég meina, ég er ekki að leggja til að við afnemum frí eða neitt svoleiðis, en það kannski helsta sem við mættu horfa hérna tryggingagjaldið, sem hefur verið að hækka mikið á undanförnum árum og í rauninni núna fyrir hverjar 100 krónur í grunnlaun vinnuveitandi að borga 10 krónur í tryggingagjald. Og með því ef þessi skattur væri lækkaður, þá myndu grunnlaun hækka sem því næmi. Þannig að þetta svona skattur sem okkur finnst að ætti að vera sýnilegri. Hann ætti til dæmis að vera sýnilegur á framtali til að fólk átti sig á því hvaða áhrif þessi skattur hefur á launið þeirra. Neysluskattar, þeir eru umfangsmiklir líka, skiluðu 230 milljörðum árið 2014. Þaraf virðisaukaskatturinn sá langumfangsmesti. Þetta sem sagt stærsti skattur á Íslandi ef við tölum í sem sagt skatttekjum sem hann aflar. Og hann aflaði sem sagt 160 milljarða fyrir ríkissjóð. Og þar á eftir koma gjöld á ytri áhrif og þetta sem sagt, þetta eru vörur sem hafa í rauninni för með sér samfélagslegan kostnað og eru þess vegna skattlagðar meira eða sérstaklega umfram aðra vörur. Og þar algengasta dæmið bensín. Vegna þess að við sem sagt notum í rauninni skatta á bensín til að greiða fyrir vegaviðhald eða ekki viðhald svo mikið þessa dagana, en allavega vegaframkvæmdir. Og svo þetta þessi 2014, þar voru inni vörugjöld sem eru farin út með öllu núna og svo eru tollarnir sem hafa skapað mjög litlar tekjur, en eins og ég sagði í upphafi, þeir breyta hegðun okkar mjög mikið. Virðisaukaskatturinn á Íslandi, hann einkennist af undanþágum. Við erum með umfangsmiklar undanþágur, bæði hvað varðar undanþágur, þannig að þú þarft ekki að greiða í almenna þrepinu, heldur getur verið í lægra þrepinu, og síðan undanþágur sem undanskilja þig frá virðisaukaskattsskyldu með öllu. Og fjórðungur á einkaneyslu á Íslandi undanþeginn virðisaukaskattsskyldu. Við sjáum hérna að þetta eru mjög stórir þetta eru svið þar sem mjög margir starfa og starfa innan og þetta teljum við að sé mjög óheppilegt vegna þess að með því að undanskilja svona stóra þætti frá virðisaukaskattinum þá þarf almenna þrep skattsins að vera þeim mun hærra ef skatturinn á að skila sömu tekjum. Og þess vegna sjáum við að virðisaukaskattur á Íslandi hár í alþjóðlegum samanburði og það á endanum slæmt fyrir neytendur. Og síðan ofan á virðisaukaskattinn þá leggjast tollar og þessi mynd var enn verri fyrir áramót, þá voru vörugjöld þarna inni líka en sem sagt, við sjáum að sem sagt, stjórnvöld eru mjög mikið að íhlutast til með hvaða sem sagt, vara og þjónustu við neytum. Ríkið vill mjög mikið sem sagt, að við förum á íþróttaleiki, það mjög hrifið að við lesum bækur og tímarit. Það svona hlutlaust þegar kemur að viðgerðarþjónustu, það vill helst ekki að við kaupum okkur húsgögn eða föt og það vill náttúrulega alls ekki að við flytjum inn mat. Þannig að við teljum að svona neyslustýring sé alltaf óheppileg og til þess fallin að draga úr lífsgæðum þeirra sem búa við svona kerfi. Vegna þess að auðvitað á það að vera neytenda sjálfra að ákveða hvaða sagt, vörur og þjónustu þeir neyta og það á ekki að vera stjórnvald að gera þar upp á milli. Og loks það skattar á fjármagn, þeir eru nokkuð umfangsmiklir líka, skiluðu 150 milljörðum í fyrra bæði fyrir ríkissjóð og sveitarfélög og þar stærsti pósturinn fyrirtækjaskatturinn
og hann skilaði tæpum 50 milljörðum og svo á eftir kom bankaskatturinn með 40 milljarða. Og fasteignaskattar skila tæpum 40 milljörðum líka og fjármagnstekjuskatturinn rúmum 20 milljörðum. Fjármagnstekjuskatturinn á Íslandi, hann leggst á nafnávöxtun, hann leggst ekki á raunávöxtun. Og ég ætla að reyna að útskýra þessa mynd fyrir ykkur vegna þess að hún svona svolítið mjög upplýsandi raunveruleg áhrif fjármagnstekjuskatts á Íslandi. Og við sjáum hér að þetta eiginlegu fjármagnstekjuskattur á sparnað, á fjárfestingu þar sem við tökum ekki áhættu. Við kaupum í rauninni áhættulausa fjárfestingu. Við setjum kannski inn á hávaxtareikning eða kaupum stutt ríkisskuldabréf sem ber mjög litla áhættu og viljum í rauninni bara varðveita höfuðstólinn okkar. Og ef við byrjum með 100 í höfuðstól, þá getum við vænst þess að ávöxtun okkar verði rúmlega 8 miðað við vexti á Íslandi frá aldamótum. Og á sama tíma getum við vænst þess að verðmæti þessa höfuðstóls og ávöxtunar muni rýrna tæp 6% vegna verðbólgu. Þannig að í lok þessa árs, þegar við byrjum með 100 í höfuðstól, þá raun ávöxtunin okkar 2,3. Þannig að áhættulaus raunávöxtun á Íslandi hefur verið 2,3 að meðaltali frá aldamótum. En það sem gerist hins vegar að fjármagnstekjuskattur lagður á nafnávöxtun, sem þýðir það að 20% af 8,1 kemur út sem 1,6 og 72% af raunávöxtuninni. Þannig að í rauninni raunávöxtunin lítil en skattgreiðslan komin yfir 70%. Og áðan töluðum að jaðarskattar á vinnu yfir 50% væru miklir og hér erum við komin í skatta á sparnað yfir 70%. Og það hefur farið hátt í umræðina að Íslendingar spara ekki nógu mikið og ég myndi telja að þetta væri áhrifaþáttur þar þegar að því kemur. Ef við skattleggjum sparnað svona mikið þá hætt við því að fólk bregðist við því með því að spara minna. Og fjármagnstekjuskattur á Íslandi á nafnávöxtun 20% og var lagður á meðal annars lægri en á hinum Norðurlöndunum vegna þess að verðbólgan hérna miklu hærri sögulega. Og það var röksemdir í skattinum og við sjáum að hann 20% hérna í kúlunum niðri, sjáum að hann 20% á Íslandi en 27–30% á hinum Norðurlöndunum. En ef við tökum mið af verðbólgu og raunávöxtun í þessum löndum sjáum við að fjármagnstekjuskatturinn í raun hæstur hérlendis af öllum Norðurlöndunum. Þannig að þessi lági skattur á nafnávöxtun hefur ekki dugað til að bæta upp fyrir kostnað sparifjáreigenda af hárri verðbólgu og skattunum sem hlýst af henni. Og það sem líka óheppilegt við þetta fyrirkomulag að fjármagnstekjuskatturinn lækkar eftir því sem við tökum meiri áhættu. Þannig að ef við sjáum á X-ásnum, 2,3 það áhættulegur sparnaður, þá erum við bara að leggja fyrir spariféð okkar og viljum ekki fara út í neinar áhættusamar fjárfestingar, þá erum við að borga rúmlega 70% skatt af því sem við spörum á raunávöxtuninni. Ef við hins vegar förum alveg til hægri og tökum mjög mikla áhættu, til dæmis með hlutabréfum eða afleiðum eða einhverju sem tekur það sem sveiflurnar afar miklar og þessi stað getum við oft vænst hærri ávöxtunar, þá sjáum við að fjármagnstekjuskatturinn komin niður í 30%. Þannig að fjármagnstekjuskatturinn að hvetja okkur til að taka áhættu með spariféð okkar umfram það sem við myndum annars kjósa. Þannig að þetta teljum við að sé mjög óheppilegt. Og síðan annað sem við teljum að sé ekki gott varðandi fjármagnsskattana ójöfn meðferð arðgreiðslna og vaxtagjalda. Vegna þess að fyrirtæki sem eru skuldsett, þau greiða lægri vexti en fyrirtæki sem eru ekki skuldsett. Og þá erum við aftur að verðlauna í rauninni áhættutöku. Vegna þess að við sjáum hérna vinstra megin, óskuldsett félag greiðir 20% skatt af rekstrarhagnaði sínum áður en það greiðir hann út sem arð til hluthafa. En ef við erum með félag sem í þessu dæmi það 90% skuldsett, þá getur það dregið frá öll vaxtagjöldin frá skattskyldunni og greiðir einungis 2% skatt af rekstrarhagnaðinum og getur greitt þá 98% af rekstrarhagnaðinum til fjárfesta. Þannig að það innbyggður hvati í íslenska kerfið fyrir fyrirtæki til að skuldsetja sig. Og þetta eitthvað sem til dæmis fjármálastöðugleikasvið Seðlabankans hefur áhyggjur af.
vegna þess að við sáum að núna í efnahagslægðinni árið 2009 þá lentu mjög mörg fyrirtæki í fjárhagslegri endurskipulagningu eða gjaldþroti og ef að skuldsetning þeirra hefði verið minni er líklegt að fleiri þeirra hefðu lifað þessi skakkafull af. Nú til að taka saman þá uppfærið við þessi 4 grunnprinsip Adam Smith og en þau eru mjög svona samhljóðandi en svona grípa aðeins betur svona það sem við þurfum að horfa á kannski í framtíðinni. Og í fyrsta lagi og það mikilvægasta kannski er skilvirkni og það er að lágmarka þessi neikvæðu áhrif skatta á okkar athafnir. Að við hættum ekki við að fara í nám vegna þess að þá eru skattar á hærri laun hærri. Að við neytum okkur ekki með auka vinnu vegna þess að í rauninni skattarnir eru of háir til að það borgi sig almennilega. Við neytum okkur ekki ákveðna vörur eða þjónustu vegna þess að stjórnvöld í rauninni leggja svo háa neysluskatta á þær og að við höfum eðlilega hvata til að spara og reka fyrirtæki með hæfilega áhættu í rekstri. Annað sem við nefnum er einfaldleiki og það er einfaldlega að lágmarka kostnað og fyrirhöfn bæði hjá stjórnvöldum og skattgreiðendum við innheimtuna. Og þriðja er samkeppnishæfni og það snýst að skattleggja hreyfanlega skattstofna minna og það eru oft nefnt dæmi fjármagn til dæmis. Ef við erum með háa fyrirtækjaskatta eða háa fjármagnstekjuskatta þá er hætt við því að fjármagn flytur sig til og milli landa. Og þetta er svona að hluta til minna vandamál innan hafta en það er auðvitað ekki þar sem við viljum vera. Við viljum vera með samkeppnishæft skattkerfi þrátt fyrir að fjármagn geti flætt á milli landa. Og síðasta er stöðugleiki. Við viljum auðvitað að óvissa í rekstri sé lágmörkuð. Þannig að ef við erum að gera breytingar á skattkerfinu þá sé þær fáar í einu og með löngum fyrirvara. Og svona þetta eru þær tillögur sem við viljum leggja til og gætu lagfært þessi atriði sem nefndum hérna glæranum undan og í rauninni fært íslenska skattkerfið nær þessum einkennum. Og þegar kemur að sköttum á vinnuafl myndum við vilja sjá jaðarskattin lækka. Og það í rauninni þegar jaðarskattar eru komnir yfir 50% er það neikvætt fyrir millitekjufólk. Og við myndum líka vilja sjá launatengd gjöld lækka og þar er tryggingagjaldið það umfangsmesta. Og síðan þegar kemur að neyslusköttunum þá höfum við skrifað áður að undanþágurnar þær ætti að afnema með öllu og þrepin ætti að sameina. Og þá væri unnt að lækka almenna þrepið og hafa það mun lægra en áður. Og það gengur breytingar í þessa átt hjá fjármálaráðherra áramótin og við fögnuðum þeim. En það er ljóst að betur má ef duga skal. Og loks þegar kemur að fjármagni þá myndum við vilja sjá fjármagnstekjuskatt lagðan á raunávöxtun. Og það þýðir að áður en skatturinn er tekinn á okkur þá er gert tekið tillit til verðlagsbreytinga á tímabilinu. Og þetta er mun einfaldara en það hljómar. Við höfum mjög mikla reynslu af útreikningum með verðtryggingu og slíkt. Þannig að það er lítið því til fyrirstöðu að gera slíkt hið sama með fjármagnstekjuskattinn. Og loks myndum við vilja sjá að vaxta og arðgreiðslur væru meðhöndlaðar með sama hætti. Og það myndi í rauninni draga úr þessari umfram skuldsetningu fyrirtækja og raunverulega skuldsetning þeirra myndi þá endurspegla þá áhættu sem fyrirtækin vilja taka í sínum rekstri, ekki einungis til að haga skattagreiðslum sínum með sem hagkvæmustum hætti. En þetta var svona yfirlitið og ég hlakka bara til að eiga umræður og svara spurningum. Takk. Takk fyrir þetta. Nú ætlum við aðeins að ræða málinu eins og ég nefndi, þá ætlum við að bjóða ykkur að taka þátt í umræðunum með okkur, ykkur sem eru hér í salnum. Hann Tómas sem þið sjáuði mitt hér, hann verður með hljóðnema hjá sér. Við ætlum aðeins að byrja að ræða málum fyrst og bjóða Guðrúnu mitt velkomna á sviði með okkur. Til að byrja með, vegna þess að ég var nú svo heppinn að fá að renna mér líka yfir þetta erindi hjá þér eða glærunar í gær og textan og þetta mínum þetta mjög áhugavert og sérstaklega á þetta held ég mjög vel við
okkar viðskiptamannahóp. Það svolítið vel í umræðu til dæmis varðandi fjármagnstekjuskattinn. Þetta eitthvað sem við höfum oft heyrt á okkar viðskiptavinnum. Margir þeirra sem eiga nokkuð háar fjárhæðir eru til dæmis komnir á lífeyrisaldur, eru að ávaxta peninga. Sumir hverjum segja þeirri stöðu að hafa kannski lítið lagt fyrir lífeyrissjóð og hafa þá þurft að gera það utan þess kerfis og þar býtur fjármagnstekjuskatturinn. Á sama tíma að það ekki bara skatturinn sem að tekur 20% af nafnávöxtuninni, heldur gerir Tryggingastofnun líka. Það er ekki með að vera raunávöxtun. Það væri gaman að ræða það eins og eftir og eins og ég nefndi, við ætlum að bjóða ykkur í salnum að taka þátt í þessari umræðu með okkur. En ég ætla að koma okkur stað að biðja þig Guðrún að segja okkur kannski aðeins frá svona þínu viðbrögðum og þínu sýn á því sem að Björn var að ræða hér áðan. Já, mér finnst mjög áhugavert þetta með einmitt áhættusæknina, hvernig við erum að stýra í raun og veru fyrirtækjum og einstaklingum í að taka meira áhættu en nauðsynlegt er. Og þegar fjármagnstekjuskatturinn settur á fyrst, sem sé 97, þá hann sem sé 10%. Og þá rökin fyrir því hann sé bara 10% sé sá að hann sé lagður á sem sé raunávöxtun, eða sem sé nafnávöxtun. Það sé ekki, verðbólgan sé ekki tekin í burtu. Og þetta hefur náttúrulega breytt, nú búið að hækka hann upp í 20%, þannig að þessi rök eiginlega að hverfa. Þannig að þetta náttúrulega eins og hann bent á, það verið að stýra fólki í þetta allt of hár skattur. Og líka það eins og varst að benda varðandi fyrirtæki. Nú í löndunum í kringum okkur til dæmis, þar eru reglur þunna eiginfjármögnun. Þar segir bara, þar búið að stýra fyrirtækjunum í þá átt að þau sé ekki að skuldsetja sig svona mikið. Þá eru bara reglur það ef að skuldsetningin of mikil, sem sé hlutfall skulda versus eiginfé, eða hlutafé sé og hátt, að þá bara máttu ekki gjaldfæra nema viss mikið af vöxtunum. Þannig að ég tel að þetta séu leiðir sem að við verðum vissulega að skoða og séu bara ennþá meiri ástæði til núna heldur en nokkurn tímann hefur verið. En hvað með frítekjumarkið? Vegna þess að samhliða því sem skatturinn var hækkaður á 18% upp í 20%, það tekið frítekjumark upp á 100.000 krónur á mann, 200.000 á fjölskyldu sem núna verið hækkað upp í 125.000. Þetta þýðir að fjölmargir ekki að borga neitt. Nei, vissulega. Við erum komin í raun og veru með persónuafslátt líka í fjármagnstekjurnar. Við erum í raun og veru að setja kerfið inn í, við erum að fara í þá áttina. Við erum komin með persónuafslátt það líka og vissulega það eru langflestir, svona þessi venjulegi Jón Jónsson ekki að borga neitt fjármagnstekjuskatt af vaxtatekjum. En það gerir það, dregur svo sem ekkert úr þessum háa skatti á, eins og þú ert að nefna til dæmis lífeyri þegar það sem þetta orðið verulegur hluti af tekjum fólk. Þá þetta samt sem áður mjög hátt. Og hvað þá með þá sem eru kannski með þetta í einhverju fjármögnun og ekki að taka þetta út nema 15 hvert ára eitthvað svoleiðis. Þá náttúrulega verður þessi eins og með persónuafsláttinn ef þú ert ekki að vinna 1 eða 2 ára í skóla þá bara fellur hann niður. Og það sama með þetta frítekjumark. Þú safnar því ekkert upp. Þannig að það í rauninni bæði verið að hvetja fólk til að taka aukna áhættu og að velta fjármunum oftar. Já. Og þá ertu komin jaðarskattana við Tryggingastofnun, að því margir af þeim sem eru á eftirlífeyri, þeir eru með ávöxtun þannig að hún sé ekki að realiserast á hverju ári. Þú sért ekki þannig að þú þurfir þetta skerði ekki tekjurnar frá Tryggingastofnun, en þá ertu komin á móti í vandræðin með að þú nýtir þá ekki frítekjumarkið. Og frítekjumarkið hjá Tryggingastofnun 98.640 krónur á ári á mann. Þannig að það hefur svona, fyrir okkar viðskiptavinir sem hafa verið að velta fyrir sig hvað þýðir þetta í upphæðum, að þá þetta svona cirka 5 til 6 milljónir sem að hjón eru að ávaxta á venjulegri bankabók, að verði ekki fyrir neitt skerðingum vegna þeirra ávöxtunar hjá Tryggingastofnun og borga þá engan skatt. En þeir sem eru með hærri tekjur, að þeir eru þá að borga 20% og verða fyrir kannski töluverðum skerðingum umfram það. Eins og ég nefndi á hann Tómas hérna aftast í horninu með mikrofón, þannig að þið endilega takið þátt í þessu með ykkur eða þið hafið áhuga. Mér langaði aðeins að færa umræðina í hlutverk skattheimtu. Örlítið varandi það vegna þess að okkur virðist svona yfirleitt sem að hlutverki eingöngu vera það að fjármagna ríkisreksturinn. En það ýmislegt annað sem hefur áhrif það ekki, það skattkerfi notað til að ná fram jöfnuði, til neyslustýringar og meira segja til þess að verja krónuna eins og talaður einhvern útgönguskatti eða eitthvað slíkt. Hver skoðun ykkar á því hvert hlutverk skattheimtu á að vera? Kannski aðal hlutverkið að þetta sem þú nefnir að afla tekna fyrir ríkissjóðs með í rauninni því svona hlíðarskilyrði að neikvæða áhrif skattheimtunar séu lágmörkuð. Og síðan teljum við að það sé eins og þessi skattar og ytri áhrif sem við nefnum, skattar á til dæmis bensín eða eitthvað sem veldur samfélaginu kostnaði, að það sé réttlætanlegt að afla umframtekna á þær vörur og þjónustu hver sem sú athöfn sem nemur kostnaði samfélagsins af þeirri athöfn.
en það má hvorki vera í rauninni, það má ekki vera hærra en það. Og síðan er kannski svona heitustu deilurnar þessa dagana einmitt í hversu miklu mæli á að nota skattkerfi til að auka jöfnuð. Og þar sjáum við að flest Vesturlönd eru með sérstaklega tekjuskatta sem eru auka jöfnuð vegna þess að þeir skattarnir eru í meiri mæli greiddir af þeim sem eru með hærri tekjur en bæturnar sem eru svona stærstu útgjaldapóstarnir, þeim dreift í meiri mæli til þeirra sem eru með lægri tekjur. Og þetta er rauninni svolítið viðfangsefni meira stjórnmálanna vegna þess að það svona engin kannski eining þetta svona fræðilega séð sko. Til þess að ná utan samt hver raunveruleg skattheimtan og hver þessi jaðaráhrif eru sem þú varst að birta, ég held að almenningur hafi svona takmarkaða tilfinningu fyrir því hversu þungt bætur vega, hversu þungt skattbyrðin vegur. Er það verkefni gott eða slæmt skattkerfi? Á þetta að vera eingöngu þannig að jöfnuðunum náð fram með bótum og meðan skattkerfið er svipað fyrir alla? Já, það og líka bara þetta með skattkerfi var fyrir hrun var orðið tiltölulega einfalt. Þetta var 1 skatt, þetta var 1% og flestir gátu skilja og reikna þetta út sjálfur. Með aukinni leið þetta byrjaði að flækjast eins og þetta nú er þetta 3 þrep, þetta er orðið miklu erfiðara og svo verið að færa ekki að fullu á milli hjóna, það er alls konar kúnstir í gangi þannig að fyrir svona hinn venjulega Jón Jónsson þetta bara orðið mjög erfitt að átta sig á hvað er ég að fá í vasann. Það er það sem skiptir máli, hvað fæ ég í vasann. Það er það sem fólk er að skoða. Þannig að ég tel við erum búin að vera að taka, það var verið að horfa til skattkerfis í Noregi og Danmörku voru að taka búta og búta hér og þar en kerfin þar eru allt öðru sig uppbyggð. Þannig að ég held að við séum búin að flækja þetta óþarflega mikið hjá okkur og eins og Björn benti á jaðarskattarnir eru náttúrulega orðnir svakalegir í svo lágum tekjum. Þetta er komið yfir 50% í tekjum á milli 300.000 pluss mínus. Þetta er allt á neðarlega sem þetta er að koma. Þannig ég held við séum ekki á réttir braut við ættum að færa okkur aftur til einfaldleikan og bara almennt með eins og varst að tala eins og með tryggingagjaldi, við þyrftum kannski að sjá það. Bara almennt með öll gjöld eins og bara leikskóli. Hvað kostar þú borgar 40.000 skatt fyrir leikskólan, hann kostar 150.000 skatt. Sami sjúkrahúsin, þú borgar fyrir sumaraðgerðir eitthvað 30.000 skatt, hvað kostar þeir? Þannig alveg með skattkerfi og eins og menna við þurfum meira að verða að gera okkur bara grein fyrir hvað hlutum við kosta og sjá þetta. Og á einhverju einföldum þannig að allir skilji í hvað þetta borga, hvað kostar hlutum. Nefndir að það sé munur á okkar skattkerfi og Skandinavíu. Já. Hvaða dæmi höfum við þar? Til dæmis varðandi fjármagnstekjuskattinn ákveðnum stöðum þar sem að prósenta segir ekki allt vegna þess að þú getur dregið vaxtagjöld frá. Já. En á móti það er svona plús og mínus við eins og vaxtabótakerfi okkar að hér getur þú fengið vaxtabætur svo sett með enga tekjur. Þú getur verið námsmaður, getur íbúð, þú fær vaxtabætur. Ef þú værir í sömu stöðu í Danmörku, þá getur þú keyptir íbúð og það er fullt af vaxtagjöldum, þau myndu bara falla niður dauða því þú ert ekki með tekjur til að draga þig frá. Þannig að það er plúsar og mínus við bæði kerfin. Og síðan það oft þannig eins og hann var að benda á fjármagnstekjuskatturinn í hinum löndunum, þá yfirleitt verið að tala um arðinn. Oft eru fjármagnstekjurnar bara skatlaðar, það er engin munur, það er ekki sér fjármagnstekjuskattur og það er oft sér á arði, en allar aðrar tekjur fara bara inn í hítuna og einmitt þá eru tekjurnar að fara inn og allur kostnaður er dreginn frá. Þannig að það er svona kannski grundvallar mismunurinn á kerfunum. Og líka varðandi barnabæturnar hér, það eru náttúrulega algjörlega tekjutengdar hér. Í Danmörku til dæmis þar sem er mjög hár skattur, en allir svona frekar sáttir við að borga skattinn, þá er það bara barnabætur per barn. Líka þeir sem eru með 10 milljónir á mánuði, þeir fá sömu barnabætur og sá sem er með 100.000. Og maður var ofta að velta fyrir sig, þeir sem er 10 milljónir, hann hefur ekkert að gera við þetta. En skýringin var svo, hann er sáttari við að borga þennan rosalega háa skatt ef hann fær líka eitthvað tilbaka. Þannig að það var svona hugsun, það var svona einhver sálfræði trygg sem var í gangi. Og líka þar er barnabótakerfi ekki hluti af skattkerfi, það er bara félagslega kerfi. Það er ekki verið að blanda því inn í, þetta í raun og veru ekki að koma skattkerfinu þannig við Ég bjó reyndar í Danmörku og ég get ekki tekið undir það að fólk sé sátt við að greiða þessa skatta. Já, sáttara með hvað þetta er rosalega hátt Skattar á tekjur fara upp í 59% í Danmörku. Já, það er það ekki Því maður hugsa bara 50%. Ég hefði haldið að fólk myndi bara algjörlega bara. En þeir eru í vanda með að halda Dönum með há laun heima í landinu. Þeir hafa þurft að taka upp sérstakt kerfi fyrir erlenda sérfræðinga og borga þeim í rauninni lægri, að gefa þeim betri kjör heldur en eigin þegnum.
Þannig að ég myndi segja að þeir séu komnir í svolítið ógöngur með þessa háu tekjuskatta hjá sér. Og það einmitt þetta með þessi sérfræðingaskattur, það í raun og veru öll Norðurlöndin með. Og mörg lönd með sko til þess að draga með til sín sérfræðinga. Og varðandi bara, því við tala útlönd, eins og það með að nú eru margir, eins og við vitum, margir fellur að vinna, annar makinn að vinna kannski í Noregi eða eitthvað stað og hinn hérna heima. Að þá eins og íslenska skattkerfi sko, það ræður ekki alveg við sko hvað á að skattleggja, eins og til og með það að þú fær borga flug og þú fær borga hitt og þetta. Meðan hinn Norðurlöndin eru löngu komið reglur þetta. Þau eru eins og vönust að fólk sé að pendla svona á milli. Þetta svo nýtt fyrir okkur, en samt er þetta búið að vera í 5 ár hérna, eða 6 ár. Þannig að það margt sem að við mættum alveg, í sumum tilfellum þurfum við bara sko Google Translate sko. Við getum bara tekið, lögin eru til þarna í Norðurlöndunum, við getum bara sko. En þetta almennt þannig að skattalög séu svona flókin og full af einhverjum plástrum og breytingum? Þú varst að tala einmitt svona sérstaka skatta, það var nú þetta til dæmis svokallaður Beckham-skattur sem var settur á í Spáni til þess að flokka knattspyrnumenn með listamönnum og þar væri lægri skattar, þannig að svona æfingar hafa verið gerðar út allt. Þetta bara almennt svona, eða erum við með eitthvað dæmi mjög einfalt og aðgengilegt skattkerfi þar sem að svona flækjur eru ekki? Ég held reyndar aðeins við segi, skattkerfi eins og það var á Íslandi hérna fyrir 2009 var í raun og veru orðið með einfaldar eða svona bara var nokkuð gott kerfi, myndi ég segja. Og sérstaklega svo settum við sko að það var til hátekjuskattur, hann var bara settur á einhvern tíma og svo hann tekinn af sko, en ekki öllu systeminu breytt. En ég meina, þetta voru gaman skattalögin á Íslandi, það ein svona bók sem sé tekjuskattslögin, svo fyrir Danmörku þá eru svona 3 svona bækur, svo fyrir Þýskaland þá eru það sko 3 rekkar bara, þannig að svona, þau eru nú ekkert svo flókin hér sko með að við, það reyndar svolítið mikið af túlkunum hér, það ekki sko skrifa, það bara svona, settur smá rammi og svo túlkum við, en eins og í Danmörku er búið að njörfa allt niður bara, það lítið pláss til túlkana sem er kannski ágætt. Akkurat. Nú eru einhverjar spurningar hérna úr salnum, svo við fáum nú ykkur aðeins til að taka þátt í þessu með okkur. Ef þar eru eins og ég segi þá vekja athygli Tómasar hér aftast í salnum á ykkur. En mér langaði aðeins að tala áfram það svona þegar verið að stýra fólki í einhverja ákveðna átt með skattkerfinu. Fjármagnstekjuskatturinn og með því að staðgreiða fjármagnstekjuskatt sem 20%, þetta þá við upphæðir sem eru tiltölulega háar, er þá ekki líka verið að beina fólki í fjárfestingar eins og til dæmis sjóði, þar sem að fjármagnstekjuskatturinn er ekki innleystur og greiddur fyrir en að viðkomandi ákveður að selja sjóðin. Er einhver sérstök hugmynd á bak við það? Það er svolítið sérstakt að hugsa sér að við erum hérna með frjálsa marka varðandi fjárfestingar, reyndar innan hafta, en að það sé verið að vísa fólki svona örugglega óvart en samt í einhver ákveðna fjárfestingar, áhættutöku og sjóðaformið. Er þetta eitthvað sem ykkur finnst vera eðlilegt? Þið munir líka kannski eftir því þegar að skatturinn var hækkaður úr 10, 15, 18, 20 og allt í einu var tekin útsetning sem var í lögunum varðandi það að skatturinn skyldi reiknaður í sjóðum með við hvenar ávöxtunin féll til. Þetta var þannig að fólk borgaði þá þegar skatturinn var 18%, að þá borgaði það 10% af þeim skatti sem hagnanum sem var til þegar að skatturinn var 10% og svo 15%, 18% þegar hann var hækkaður upp í 20%, þá var svo setning tekin út. Þannig að allir sem hafa átt sjóð í mjög langan tíma borga 20% af öllu, saman hvenær það féll. Og svo var þið breytt aftur sko. Þetta var nefnilega þegar fjármagnstekjuskatturinn er settur á sem til 1997, þá var þessi setning inni því þá var það sem hafi fallið til fyrir, það var engin skattur og það sem hafi fallið eftir. Síðan var það svo langt síðan og það var búið að fenni í sporin, engin mundi eftir þessu, svo er hann hækkaður í 15 og þá er þessi setning inni og svo bara eins og hún dytt út, það var eins og var engin hugsun á bakveg, hún bara hvarf allt í einu. Og svo var þetta, svo ég held bankarnir bara áfram að túlka þetta á gamla háttinni og síðan sem sé, þetta var svona dæmi það virðist oft vera, og maður veit það líka svo hjá fjármálaráðuneytinu, það eru 10 manns kannski sem eru að vinna við sem sé að setja skattinn og annað, að þetta er oft í svo ofboðslega að gera þetta í desember, það er svo rosalega mikið að gera, svo mikið flýti að það bara er svo auðvelt að eitthvað svona geti klúrast. Sko. Þannig ég held að það hefur verið meira verið það að þetta hafi bara, ég held að það hef ekki verið neinn rosalega djúp pæling á bak við þetta, heldur hafi þetta bara dottið úr. Akkurat, en hafði mjög mikil áhrif. Já, og allt og mikil og óþarfa, sko, þetta var rosalega vinna bæði hjá bönkunum, hjá ráðgjöfum og hinum og þessum að vinda svo ofan á þessu. Við erum með spurningu hér í salnum. Hann ætlaði nú að hækka. Ég vil byrja á því að þakka fyrir mjög áhugavert erindi. Sérstaklega þetta er áhugavert þegar þú tókst fram skattlagningu á raunávöxtum. Í þessu sambandi sem þetta kannski komið eitthvað inn á starfsemi líka,
að var það tekið inn í útreikningin að þú reynir fjármálafræðinni að dreifa ávöxtuninni á mismunandi eignaflokka einstímina? Hann ætlar að laga þetta hjá þér en endilega haldur bara áfram, við umröðum bara spurninguna fyrir upptökuna. Að þegar að menn eru að fjárfesta, segjum í skuldabréfum, bankabókum, hlutabréfum, afleiðum, að þá þú tapar á einni tegund þessara fjárfestinga, þú hagnast á annarri tegund þeirra, að þá kerfið það ýmislegt hjá okkur að það ekkert tekið tillit til þess þegar einn hluti fjárfestingar að lækkar en annar hækkar heldur bara tekið skattur, nafnverðskattur af þeirri tegund sem að þetta hækkar. Getið þið aðeins komið inn á, spurja kannski, var tekið tillit til þessa þegar þið voruð að reikna raunávöxtunina og eru einhverja leiðir sem að þið hjá Víf eða einhverjar anstæðar bjóðu kannski upp á sem að gæti auðvelda fólki að komast hjá slíkri mismunum í skattleggingu? Já, svo ég kannski, já, þetta alveg mjög skýrt, svo ég endurtaki spurninguna, það hefur verið að tala um það að það sé ekki öllum tilvikum hægt að netta út, það að segja tap og hagnað af ólíkum fjárfestingum. Milli ára hvort að þetta sé eitthvað sem að þið hjá Viðskiptaráði tóku tillit til og hafa verið að líta til sérstaklega. Já, sko í dæminu í kynningunni þá sem sagt þetta einvörðungu fyrir einstakar fjárfestingar. Þannig að þetta rauninni ekki að horfa til þess. Og svo sko það voru gerðar einhverja breytingar varðandi frádráttarbærni. Það kannski eitthvað sem þú þekkir betur. Já, það varðandi afleiðurnar, því að þú nefndi það Árni, að þá var það þannig með afleiðurnar að ef þú varst með afleiðuviðskipti þá var hagnaður á, þú varst eins og afleiðuviðskipti og þú varst bara í stóru safni, það var hagnaður á 20 samningum og það var tap á 10, þá máttur ekki jafna þessu saman og þú verðs á gúskuld gildi borga skattina af þessum 20 þó svo að heildartapið væri sko alveg stjarnfræðilegt. Það voru nokkur dómsmál, nokkur mál, skattrannsóknarstjóri tók þetta fyrir, það búið að dæma nokkra í, sem sé, ég veit ekki hvort sem fangilsinn, allavega 60 og annað. Síðan núna áramótin 2000, ég held að það hafi verið 1. janúar 2014 frekar en 2015, þá var breytt, það var nefnilega þannig að það var litið á hagnað af afleiðuviðskiptum sem vaxtatekjur og vaxtagjöld, þess vegna fór það inn í það, eins og þið þekki bara á bankareikningum ykkar. Þeir eru með vaxtatekjur, svo erum við yfirdrátt í desember og janúar eitthvað svona og í sumarið. Þessu er ekkert jafna sama, það koma þarna vaxtagjöld en þið skulu verð svo góð borga 20% skatt af vaxtatekjunum. Nú aftur á móti með hlutabréf, það sölu hagnaður af sölu á einum hlutabréfum, sölu tap á einhverjum öðrum, þú mátt jafna þessu saman og svo borgar þú bara skatt af mismunum. Nú búið að setja afleiðurnar inn í þennan hóp, þannig að hagnaður og tap af sölu afleiða litið á núna sem sölu hagnað og núna má jafna þessu saman. Þannig að eina sem stendur eftir, þar sem ekki hægt að jafna þessu saman, í raunum eru vextirnir, vaxtatekjur af bankabókum, skuldabréfum og þessu öllu saman. Þar ertu ennþá þar bara ávöxtunin, eða skattlagning ávöxtunar fáránleg í raun og veru, hún svo há. Og þá hann bindi spurningu til dæmis á okkur í VFB og hvað hægt sé að gera. Sjóðaformið aðstoðar fólk við þetta, vegna þess að þá í rauninni heildar ávöxtunin tekin til, það að gengi sjóðana bara reikna með það hvernig hvort að heildar upphæðin þarna inni sé að hækka eða lækka á milli daga og þá allt tekið til. Þegar greiddir eru vextir af skuldabrjöfum, bankareikningum og svo framvegis og þegar hlutabréf og skuldabrjöf eru seld með hagnaði. Þegar þú síðan selur sjóðinn þá borgaru bara þinn hagnað. Þannig ef það var eitthvað sem lækkaði á móti vöxtum sem þú fékkst, þannig að þarna í rauninni getur þú þá netta það út. Þannig að það var kannski lækkun á hlutabréfi í einhverjum sjóði, síðan fékkstu vexti af bankareikningi sem var líka í sjóðnum, en þá borgaður bara af mismunum. Þannig að það bara allt öðruvísi, það öðruvísi meðhöndla og heldur en þegar allt greitt beint út. Þannig að þá alltaf staðgreitt. Eitt sem kannski mig langar að spyrja þig sem sagt, munur á því hvort þú ert lögaðili eða einstaklingur þegar kemur að þessari frádráttarbarni? Já, það náttúrulega með vextina, þú ert með vaxtatekjur og vaxtagjöld, þannig að ef þú ert lögaðili þá máttu draga þetta frá. En ekki sem einstaklingur? Nei. Já. Þannig að en svo á móti getur maður sagt, þú nú erum við komin 125.000 króna frítekjumark, þannig að þetta eru þá orðnir, ættu þá að vera stór eigna, ok, meira en 5 milljónir, ja, kannski ekki alveg stór eignamanniska, en svona meira en margur. Og þá ertu í raun og veru búin að beina þeim úr einhverju svona mjög íhaldssamri fjárfestingu, bara inn á bankareikning. Þú ert þá í raun og veru búin að beina þeim í sjóði eða í afleiður og í svona almennt áhættusamari fjárfestingar. Þannig að
ég myndi segja að þú ert svona, einmitt, þessi sem eru konum með eitthvað smá eignir, þú ert í raun og veru búin að henda þeim út úr þessum hefðbundnu, þú ert búin að henda þeim í eignastýringar í raun. Þú ert að íta þeim í bank bara í einhverja þjónustu á bönkunum af því þetta orðið það. Já, þessi fólk þá að freista þess að fá hærri ávöxtun. Já. Nú það spurning hér í salnum. Nei, ég skal bara endurtaka spurninguna. Já. En svona í framhald af þessu þá langar mig til að spyrjast fyrir eða fá umfjöllun ef maður með gjaldeyri og má fjárfesta að þá þegar maður kaupir fyrir gjaldeyri erlendar eignir þá byrja á því að rekna einhver gengishækkun á þess að gjaldeyrinum sé skipt yfir í krónur. Það er að segja ef maður með dollara kaupir amerísk hlutabréf að þá byrja á því að breyta upp í íslensk til að fá gengishækkun, skattlagður og svo aftur til þess. Já, það er talað það að þeir sem hafa heimild til þess að endurfjárfesta hlutabréfum vegna þess að undanþága frá gjaldeyrishöftum og erlendu fjárfestingu að þeir sem eiga erlendar verðbréfaeignir að þeir geta selt þær og hafa 6 mánuði til að endurfjárfesta fyrir sömu upphæðið að minna og þá ef að verið þá að snúa úr krónum í erlenda mynt til þess að gera þetta þá sé skattgreiðsla tekin ef að gengishagnaður reiknað við þá aðgerð. Er þetta eitthvað sem að framkvæmt með þessum hætti? Er þetta ekki meina öfugt? Þú ert með erlenda mynt og ert að... Já. Það er breytt í íslenskt á milli. Ég held að þetta eitthvað bara með, er þetta ekki með gjaldeyrishöftin? Ertu þá með dollarreikningin hérna á Íslandi? Já. Þetta eitthvað sem að bankarnir, þú getur ekki tekið í raun og veru út úr, þó þú eigir með dollarreikning eða evrureikning í íslenskum banka, þá getur ekki tekið útránu nema íslenska krónur. Þetta með gjald, þó þú sért svo að breyta þeim yfir í dollar og til þess að fara að kaupa, þetta hluti af reglunum varandi gjaldeyrishöftin sem gera þetta að verkum að þú meir ekki taka dollarin út sem sé dollar og þess vegna kemur þessi gengishagnaður eða gengistap náttúrulega, það gæti verið í þá áttina líka, sko. Og ég held að, ég nokkuð vissum að þetta út af gjaldeyrishöftunum, frekar heldur en að þetta sé í skattalögunum og bara að því að þú þarft að taka þetta út í íslensku krónum, þá kemur þessi gengishagnaður sem svo skattlagður. Spurt hvort með Já, innan ásins, á sama reikningi. Mér langar að færa okkur örstutt yfir í annan skatt. Ég held að það nú verið síðast þegar við heldum saman fund, Guðrún, og þá vorum við að ræða auðlegðarskattinn, eignaskattinn. Og á þeim fundi var umræðan verið svolítið sérstök eftir og vegna svo á þeim fundi var Helgi Hjörvar sem var þá formaður efnahags- og skattanefndar sem fullyrti það að þessi skattur ekki framlengdur umfram þennan fyrirfram ákveðna gildistíma en nú hefur verið mjög mikil gagnrýni á núverandi stjórnvöld fyrir að hafa lagt hann af sem sannarlega gerði ekki heldur var það síðasta ríkisstjórn. Er eignaskattur bara einföld spurning varðandi það, eignaskattur skattheimta sem við ættum að íhuga og er það góð skattheimta, einhver sem að reyndist vel? Nú höfum við reynslu af því að hafa haft hér eignaskatt frá hruni. Ég tel hann ekki vera góðan skatt. Það nú í langflestum löndunum í kringum okkur búið að leggja hann af. Og ég held að sé bara Noregur og einhverja kantónur í Sviss sem svona í löndunum alveg nálægt okkur, sko, sem við erum að bera okkur saman við. Þetta var talað þessi skattur var lagður af, sem sé hann var hérna alveg til 2005 eða 2006. Þá hafði hann verið helmingaður 2002 og var svo lagður á 2006 og tekin upp aftur 2009. En þá var talað eins og þegar þessi eignarskattur var hann var sko 1,2% fór svona í 0,6. Það var talað að þetta væri eknarskattur. Það var talað að þetta væri að leggjast á ekkjur og ekla sem að væri orðin einn sem ætti einhverjar eignir og þess aftar. Síðan kemur auðlegðarskatturinn, það sem var öðruvísi við auðlegðarskattin en hefðbundna eignarskatta hvernig var farið með hvernig sko verðmæti hlutabréfa reiknað. Vanalega í framtölum bara sett inn á nafnverðið, en þá var byrjað með einhverjar rosalega reikningskúrti með skattalegt bókfært eigið fé, minnum ég að þetta hafi heitið sem sé stofnun. Og þetta var alveg ótrúlega erfitt að finna þetta út, þetta krafðist þess að öll framtöl allra félag, þetta var mjög flókið að finna þetta út. Og þessi skattur var að leggjast þó að markið sem þetta byrjaði, það var sem sé 100 milljónir var það á endanum hjá hjónum, byrjaði í 75 eða 90, að þetta lagðist, þú þurftir ekkert að eiga vola mikið til þess að vera komin í auðlegðarskatt. Þú þurftir kannski, það var eitt hús hérna í Vesturbænum, eitt sumarbústaður og 2 bílar, þá varstu komin í þetta. Og margir sem voru að borga auðlegðarskattinn, voru að borga sko meira en 100% af tekjum sínum í skatt,
að því þessar eignir gáfu engar tekjur á sig. Og þetta var húsi bítið sögum, það var algjörlega tekjur, eignir án tekna. Þetta fólk var kannski ekki með mikið með einhver smá lífeyri ef það var með einhver. Þannig að ég held ekki að þetta sé skattur sem að sé skynsamur. En þið hjá Viðskiptaráði, Björn? Nei, við höfum ekki verið hrifin af honum. Þetta er kannski aðalega varðandi tvískattlagningar sjónarmið. Ef þú þénar eitthvað þá greiðir þú fullan skatt af því þegar þú gerir það. Og síðan kannski maður spyr sig þá sanngirnin í því að aftur að taka þér eitthvað sem þú ert búinn að greiða skatt af. Og síðan eins og þú nefnir, það voru praktísk atriði með þennan skatt sem gera hann erfiðan í framkvæmd og svona, ég held að svona mörgum hafi fundist hann ósanngjarn af þessum ástæðum. Fólk sem til dæmis, og eldri borgarar sem lifa af eignum sínum og eru að í rauninni hafa safnað eignum yfir ævina og eru síðan að í rauninni að lækka í innfjárstöðuna sína þegar svona komið eru á ævikvöldið, eru í rauninni að varð svona sumir þeirra urðu illa fyrir þessum skatti sko. Þannig að það er kannski aðalega svona með eignarréttarsjónarmiðið líka. Ég meina, er réttlætanlegt að hið opinbera taki eitthvað af eigum þínum sem þú hefur unnið þér inn fyrir og greitt fulla skatta af? En það er gert með erfðafjárskatti. Það er kannski næsti skattur sem var áhugavert að ræða. Það er tekinn erfðafjárskatturinn af eignum. Þannig að manni finnst það alveg nóg. Þegar að fólki svo fellur frá og eignirnar eru færðar yfir til næstu kynslóðar, að þá er greiddur 10% erfðafjárskattur. Þannig að vera svo líka búin að vera að taka af eignunum með eignarskatti er kannski ansi langt gengið. Smá svona vangaveltu varðandi erfðafjárskattin. Hann var hækkaður úr 5% í 10%. Að sjálfsögðu byrjuðu æfingar alltaf þegar að einhver svona ný skatt byrði bætist við að þá fer fólk að reyna einhvern veginn að koma sér hjá henni og þannig var það með eignaskattin og þá var sjálfsögðu fólk að reyna að koma þá einhverjum eignum yfir og aðra. Það er ekkert að gera, þú mátt á Íslandi er bannað að gefa peninga og það þarf þá að gera með fyrirframgreiddum arfi og þá er erfðafjárskatturinn hækkaður úr 5% upp í 10%. Er þetta eitthvað sem er almenn skattlagning og er sátt og telst vera eðlilegt að tekið sé 10% erfðafjárskattur? Já, ég held að hann sé svona í samhengi landan í kring þá sé hann ekki mjög hár. Og eins og í Bandaríkjunum er hann munhærri og þá er oft mismunandi sko eftir hvaða eignir þetta eru. Hér er hann þá bara, það er til dæmis dæmi skattlagning sem er alveg afskaplega einföld. Nú er þetta bara orðið, þetta var þannig að ef að maki erfði þá var það 0, ef það voru börn þá var þetta og því fjarskildara sem var þá hækkaði skattur og endaði held ég 40–50%. Nú er það bara 10% á alla, hvort sem það er fyrirframgreiddur eða við andlát. Það var líka mismunandi eftir hvort það var fyrirframgreitt ekki. Eini munurinn er að það er skattfrjáls fyrst 1,5 milljón í búinu og yfirleitt er það þannig þegar verið að greiða fyrirframgreittan ár, það er ekki verið að tæma búið, það er alltaf eitthvað eftir þannig að þessi skatt, það er ekkert verið að skemma það. Þannig ég held að það kerfi, svo bara bursið frá prósentinu, en það kerfi er mjög einfalt, skilvirkt og bara, ég sé enga ástæðu, þú veit, það er bara virka mjög vel en það er bara spurning fjárhæðinu. Og svo líka þú sagðir bannað að gefa, það er líka spurning sko eins og í löndunum í kringum okkur eins og Danmörku sem við þekkjum, þar meiga foreldrar gefa börnum, ég man ekki hvort sé milljón á ári, það er einhver ákveðin fjárhæð á ári sem að þú getur lagt inn og sem er skattfrjálst hjá þeim sem að færa hana og þetta var ofta eitthvað sem foreldrar voru þá að gera, voru að leggja inn þessa fjárhæð á ári og svo við tvítur þá aftur kannski innborgun íbúð eitthvað svolítið. Þannig að það er kannski, en þá er aftur við mitt verið að reyna að stjórna svona hvernig þú það mætti alveg skoða það og það er hérna stendur bara tækifæri skjafir sem hæfa tilefninu. Já. Og það fæst enginn við nú oft Já, og kannski hæfi bara tilefni minni fjölskyldu að gefa bíl en, en einhver annar ekki, þannig að þetta er svolítið erfitt. En það mætti kannski alveg skýra það eins betur. Já. Er einhverja fleiri spurningar á salnum? Við vonum að það sé búið að koma hljóðnemanum í lag. Ef einhverja spurningar eru þá endilega takið þátt í þessu með okkur. Aðeins meira varðandi hlutverk skattheimtu og eitt er náttúrulega neyslustýring og þú varst að nefna það áðan Björn. Sem ætti ekki að vera hlutverk skattheimtu. Já, nákvæmlega. Nú var verið að lækka til með sykurskatta. Er þetta, Guðrún svo ég kannski spurði þig út í það, er þetta eitthvað sem að telst vera eðlileg notkun á skattkerfi að stýra því hvernig borgararnir hvaða borgararnir kaupa sér? Það er náttúrulega alltaf mjög freistandi held ég hjá stjórnmálamönnum að nota þetta af því þetta er tiltölulega svona einfalt og það er auðvelt að stýra neyslunum til gegnum skattkerfi en ég tek undir með því að það er ekki hlutverk skattkerfis ætti ekki að vera það að stýra neyslunum svona mikið eins og er gert hér. Og síðan eins og með sykurskattinn þá voru í rauninni rök stjórnvalda að þetta væri ekki neyslustýring
Það einfaldlega verið að hjálpa til við að greiða fyrir þann samfélagslega kostnað sem hlýst af ofneyslu á sykri. Vegna þess að það eykur líkur á alls konar heilbrigðisvandamálum eins og við þekkjum sem leiðir til opinbera útgjalda vegna þess að heilbrigðiskerfið er fjármagnað af hinu opinbera. Þannig að það voru rökin fyrir sykurskattinum og ef að þau rök eru tekin gild þá þetta eðlilegur skattur. Ef að þau rök ekki tekin gild þá þetta neyslustýring og þá það spurningin hversu vel halda rökin og það aldrei alveg skýr lína þar. Ég meina við erum til dæmis með mjög háa skatta á áfengi og reykingar eða sem sagt tóbak en þeir sem reykja mikið þeir deyja miklu fyrr þannig að þeir þiggja lífeyrisskemur og eru svona oft styttra á spítrónum vegna þess að þeir hafa minni þrótt til að berjast við sjúkdóma. Þannig að hver eru þá rökin fyrir umframskattlagningu á tóbak og áfengi? Þetta er umræðan, ég meina, og það er alveg svona gott að velta því fyrir sig. Hvað er neyslustýring og hvað eru raunverulega ytri áhrif? Ég myndi segja til þess að bensínskattur sé alveg klárlega raunverulega ytri áhrif. Mér minnir hann skili 30 milljörðum á ári og kostnaður vegna gatnakerfisins er eitthvað í kringum það. Þannig að sko kostnaðurinn við að halda uppi gatnakerfinu og kostnaðurinn eða tekjurnar af bensínskattinum og vörugjöldum á bíla, það eru mjög sambærilega stærðir og þannig að það er svona frekar skýrt dæmi eitthvað sem virkar sko. Varðandi einföldun á skattkerfinu og þetta er eitthvað sem allir virðast vera sammála þegar þeir heyra. Það er að segja að það sé gott að vera með einfald skattkerfi, við þurfum að einfalda skattkerfið vegna þess að þeir sem nota skattkerfið þeir þurfa að geta skilið það. Þetta er rök sem gilda líka svo sannarlega Tryggingastofnun. Nú er einhver nefnda störfum sem á að einfalda greiðslu Tryggingastofnunar og það kerfi vegna þess að þeir sem eru núna að þiggja bætur frá Tryggingastofnun þeir skilja ekki kerfið. Þeir vita ekki hvað hefur áhrif á skerðingar. Það eru 4-5 mismunandi bótaflokkar, hver með sitt frítekjumark, skerðast mismunandi móti mismunandi greiðslum og svo framvegis. Hvers vegna erum við að gefa okkur þetta? Hvers vegna er mikilvægt að skattkerfið sé einfalt og að þeir sem greiða skilji það? Það er nú ýmislegt til dæmis bara lög þessa lands eru það flókin og það mörg að við erum bara með sérfræðingar sem skilja þetta og við treystum þeim fyrir því. Af hverju geta skattar ekki verið eins? Af hverju mega þeir ekki bara verið flóknir? Ég held sko að því ég myndi þess að segja, kerfi sem við höfum prófað að vera með kerfi sem er tiltölulega einfalt og allir skildu og skila því sínu. Þannig að við vitum alveg að þetta er hægt og það er sko kerfi sem eru til dæmis mjög óskilvirk til dæmis virðisaukaskattskerfi. Því við rættum sko hvað er mikið sem er að koma inn af virðisaukaskatti. Það er kerfi, þetta var sett á 1989 og svo er búið að vera plástra síðan. Og við horfum bara 1989 og í dag, það er rosalega mikið breyting sem eru orðið á bara öllu, eða miklu, varðandi bara rafræn samskipti og hitt og þetta. Þannig að það er til dæmis kerfi sem að það þyrfti að sko algjörlega skoða bara frá byrjun og byrja alveg upp á nýtt. Þessar undanþágur sem eru nú reyndar verið stór breyting náttúrulega í því kerfi sem kemur núna til verður virkt núna 1. janúar 2016. Það er mjög sérstakt að maður fái heilt ár til að undirbúa sig undir einhverja lagasetningu sem er að koma. Þannig að nú er mikið hluti af ferðaþjónustunni að fara inn í virðisaukaskattskerfi sem ég tel persónulega miklu skynsamlegri leið heldur en einhver náttúrupása. Það er að bara setja þetta inn í kerfi sem er fyrir og láta þaðan koma tekjurnar inn en ekki vera svona, ég held allavega svona persónulega, ég er ekki að sjá hvernig hitt bara þetta gangi framkvæmd. Ég er oft volið mikið fixur á það hvernig ætlum við svo að gera þetta. Þó hugmyndir sé falleg og skattarnir kannski, það eru góð, þú leggur á stað og þetta er góð hugmynd, en síðan bara hvernig ætlar þú svo í alvörinu að framkvæma þetta. Það er oft ekki, þannig ég held að sé bara til mikils að vinna að skattkerfið sé einfalt, þannig að sko, sá sem er að greiða skatti sé sáttari í hvað er ég að greiða og að þú sért ekki að það sé ekki verið að svindlaði. Þú sért að borga það sama á næsti og þú skiljir þetta. Og þetta á ekki að vera það flókið að þú þurfir að vera lögfræðingur eða eitthvað og vera að vinna við skatt til þess að skilja þetta. Það held ég að sé engum til góðs. Hvað finnst þér, Björn, hver hafa viðbrögðin verið við þessum málflutningi ykkar að það þurfi til dæmis að fækka þessum undanþágum í virðisaukaskattskerfinu? Þið tekið undir þetta? Sko, við segjum þetta almennt, þannig að þegar við segjum að það er að afnema allar undanþágur og sameina þrepin, þá er lítið mótmælt. En síðan þegar kemur að því, þegar til kastana kemur, þegar til dæmis núna í haust átti að færa efra og neðra þrepið nær hvort öðru sem bara við teljum þessi tvímælalaust til bóta, þeir sáu hvernig það
hvernig það fór í þinginu. Þannig að forsætisráðherra sagði að það hefði verið erfiðasta mál ríkisstjórnarinnar til þessa. Að þess að minnka munin á milli efra og neðra þreps virðisaukaskattsins sem sko alþjóðastofnanir og allir eru sammálum, og það var bara næstum því ómögulegt pólitískt séð að gera það vegna þess að allir sem voru í lægra þrepinu börðust mjög harkalega gegn því. Og eins með þar voru afnumdar undanþágur á ákveðna hluti og það var mjög erfitt pólitískt fyrir stjórnvöld að gera það þrátt fyrir að það væri tvímælalaust breytingar til bóta. Þannig að þetta áskorun stjórnmálanna, það þeir eru ekki alltaf velunað fyrir að breyta rétt. Nei. Og ég ætlaði að athuga hvort það væru hér einhverjar spurningar í salnum varðandi skattkerfið. Þið hóið þá bara í mig ef einhverjar eru, en ég ætlaði að fá að kannski vinda okkur örlítið aftur í fjármagnstekjuskattinn og nafnávöxtunina og raunávöxtunina. Svo spurning hefur stundum vaknað á Íslandi, er ekki Ísland bara svolítið spes? Erum við ekki aðeins öðruvísi en aðrir? Það tekinn fjármagnstekjuskattur að nafnávöxtun annars staðar í öðrum löndum. Hefur þetta svona mikil áhrif á okkur vegna þess að við sættum okkur við það, eða hvort sem við sættum okkur við það eða ekki, við áttum okkur á því að hér sé bara meiri verðbólgu en annars staðar. Og þess vegna þurfum við sérstaklega að taka tillit til þess hér. Þannig að rökin fyrir því að taka fjármagnstekjuskatt og skerðingartryggingastofnunar af raunávöxtun séu sterkari hér heldur en annars staðar. Kemur þetta einhvern veginn inn í það, eða hver ástæðan fyrir því að það ekki í öðrum löndum tekið af raunávöxtun? Ég meina bara eins og þið sáu í kynningun áðan, þá sem sagt stóð þarna í neðanmálsgrein að verðbólga á Norðurlöndunum, sem sagt hinum Norðurlöndunum, að meðaltali 1,9% frá aldamótum. Á Íslandi hún að meðaltali 5,8, þrisvarsinnum hærri. Þannig að þetta auðvitað breytir þeim svona því efnahagslega umhverfi sem við búum við. Við búum við mun hærri verðbólgu heldur en nágrannaríkin. Og það náttúrulega einmitt, þegar þú ert í hinum Norðurlöndunum, þú veist þetta með verðbólgureikningsskil og eins og voru hérna bara fyrir 2001. Þegar við vorum hérna, við sem erum eldri en 2 veturmunum, þegar við vorum að reikna hérna alltaf með fyrringarskýrsluna að hækka allt og þetta. Þú veist, þetta bara, þegar ég að tala við kollega mína úti, þú veist, bara þetta bara ekkert veruleiki hjá þeim. Við skilum bara ekki hvað að tala hvað ég að spá í þess að index, hvað indexering, þetta eitthvað svona mjög þröngur hópur sem eitthvað að spá í þetta. Þannig að ég held að það sé eitt, þú veist, við þurfum náttúrulega bara betri stjórn hér á fjármálakerfinu þannig að við séum ekki með þessu verðbólgu. Frekar heldur að vera alltaf að reyna að finna einhverja leiðir til þess að reikna bara skattinn á raunávöxtun og þetta allt saman. Það náttúrulega bara langtímaverkefni, það að ná betri stjórn á efnahagsumhverfinu hér og vera í takt við löndin í kring. Í staðinn fyrir að vera alltaf að reyna að finna einhverja leið til að aðlaga okkur að þessari háu verðbólgu sem alltaf á Íslandi. En kosturum við eins og það er ókostu við verðtrygginguna, hún dregur úr virkni peningastefnunar, þannig að það er erfiðara fyrir Seðlabankann að slá á í rauninni eftirspurn og þannig er verðbólgan í rauninni svona verður hún, hvað segir maður, á ensku þetta kallað svona self-fulfilling prophecy, hún svona eykur í rauninni hvata kerfisins til að verðbólga sé tekin. En við teljum að skattlagning á fjármagnstekjur gerir einmitt öfugt. Þá í rauninni tapa stjórnvöld á því að verðbólga verði vegna þess að þau græði ekki lengur á því að hækka verðbólgu vegna þess að í dag hækkar skattlagning á spariféð þitt eftir því sem verðbólga meiri. Þannig fá stjórnvöld aukna tekjur í dag ef verðbólgan er hærri. Það eru þetta ekki hvati sem við viljum að sé settur til þess sem innheimtir skattinn. Við viljum að þeir sem fara með peningamálastjórnina einmitt hafi ekki hvata til að hér myndist verðbólga. Og maður getur líka sagt að þegar skattinn var settur á 10%, þá var talað að hann væri svona lágur að því það væri verðbólga. Svo eins og það hafi bara gleymst þegar hann hækkar í 20 og það var ástæðan fyrir að hann var svona lágur. Og það var ekki tekið tillit til nema einhverju mjög takmörkuðu leyti með þessu frítekjumarki. En eitt svona sjónarmiði sem heyri stundum í umræðinu varðandi fjármagnstekjuskattinn, það er þessi munur á fjármagnstekjuskatt og tekjuskatti. Sumir eru bara hættir að vinna, þurfi ekki að vinna, þeir eiga svo mikla peninga, þeir eru að borga svo lítinn skatt af sínum tekjum á meðan vinnandi fólk er að borga mun hærri skatt. Hvernig, þið hafið nú reynt í þessari umræðu, Björn, hvernig hafið þið svarað því? Já, ég meina, við höfum verið að segja aðalega ef þú ert að borga fjármagnstekjur af einhverju sem þú ert búin að vinna þér inn fyrir, þá ertu yfirleitt búin að líka greiða tekjuskatt af því sem þegar þú varst að safna þér upp eiginfénu þínu sem þú ert að fjárfesta.
Þannig að því leyti fjármagnstekjuskattur getur komið til eftir að þú ert búin að greiða tekjuskatt af tekjunum. Og hins vegar fjármagnstekjuskattur kannski algengast að hann sé greiddur af arðgreiðslum eða eftir að þú ert búin að stofna fyrirtæki eða búin að vera í fyrirtækjarekstri og hefur átt hlutafé. Og þar greiddur 20% skattur af hagnaði félagsins áður en þú greiðir síðan aftur 20% af honum. Þannig að það 36% skattur raun og veru. Það 36 og ef þið munið á kynninguna áðan, 36% skattur einmitt það sem þeir sem með 1 milljón í mánaðarlaun borga. Já. Þannig að mér finnst það ekkert sérstaklega lágur skattur. Og það kannski aftur þetta bara einmitt að átta sig á einmitt hvernig kerfið uppbyggt þetta ekki með 20% eitthvað smá skattur sem fólk að borga. Að þetta kannski bara aftur að útskýra betur hvernig þetta virkar og að það sé sýnilegra. Hver raunverulegur skattur og líka mjög áhugaverð sem kom fram með kostnað launagreiðanda. Þú ert við að ráða eitthvað starfsmann, þú ert að hækka launinu 10 skall, það þýðir 15 skall, þetta 15 krónar kostnað fyrir launagreiðanda. Þannig að þetta oft einmitt bara aftur eru komin á hvað kostar hlutin í raun og veru að allir sjáu og skilji hvernig þetta virkar. Ein greiðslan sem að þú nefndir síðan að lokum voru tollar og nú hafa verið gerða breytingar á þessum tollalögum og samt staðið mjög fast á bremsunni varðandi ákveðið vegna þess að þar eru tollar notaðir rétt eins og skatta getur verið notaðir í neyslustýringu, þá eru tollar notaðir í ákveðin neyslustýringu líka eða það til þess að verja þá innlenda framleiðslu og svo framvegis. Þetta eitthvað sem við myndum sjá meiri þróun þar að segja að nú eru vörugjöld felld niður, myndum við sjá fleiri tolla fellda niður og verða þeir afnumdir á lokum. Þetta örugglega svolítið dýr pakki sem þú varst að kynna fyrir okkur hérna í lokin. Málið að tekjur á tollum eru mjög litlar. Já, það ekki tekjur. Það eru 6, ég held að það sé 4 til 7 milljarðar eitthvað svoleiðis og af 700 milljarða tekjum ríkissjóðs það ekki mikið. Nei. Og við teljum auk þess að ef að tollar væru afnumdir þá myndi kjör almennings batna svo mikið að það myndi í rauninni auka ráðstöfunartæki fólks og þannig gera í rauninni auka tekjur ríkissjóðs á öðrum sviðum. Þannig að tekjuáhrifin á ríkissjóð eru afar lítil. En fjármála- og efnahagsráðherra sagði núna bara fyrir mánuði síðan eða eitthvað svoleiðis að tilstæði endurskoða tollkerfið. Þannig að við erum mjög spennt að heyra það og sjá líka hvernig það gangi með samstarfsflokkinum. Já. Þegar talaður að endurskoða, það var nú sín tíma endurskoðan þýtti að gera það flóknara, en núna verið að tala endurskoða þá þá átt að einfalda kerfin. Svo ég rétt að lokum svo við færum okkur að undirfyrirsögn fundarins erum við á réttri leið. Mér finnst allavega breytingarna sem við teljum að breytingar fjármála- og efnahagsráðherra í nýjum fjárlögum hafi verið mjög góðar. Já, ég er sammála því. Það voru neysluskattarnir teknir rétt skref og nú hefur hann sagt við ætlum að skoða tollana og við ætlum að skoða skatta á vinnuafl. Þannig að hann virðist vera allavega hingað til sporin hræða ekki þvert á móti. Og bara breytingarnar sem voru gerðar á virðisaukaskattskerfinu eins og varðandi ferðaþjónustuna og ýmislegt annað bara mjög gott mál og hefði mátt vera fyrir. Og einmitt eru byrjaðar að það talað að lækka, að einfalda aftur og við endum aftur í einu þrepi með skattavinnu. Þannig að ég held að það sé bara allavega ég er sammála því að það stefnir í rétt átt og ég held að sé einmitt til einfaldleikans og ekki þessar undanþágur og hafa þetta eins einfalt og auðskiljanlegt og hægt er. Akkurat. Það er gott að heyra svarið við spurningunni já. Við sem voru réttri leið. Við ætlum að fara að klára þetta. Er einhver ein spurning úr salnum rétt í lokin? Eða ætla allir að koma sér út í snjóinn og vondaveðrið? Þá vil ég þakka Birni og Guðrúnu kærlega fyrir komuna og taka þátt í þessum fundum með okkur og ykkur líka sem eru í salnum sem og þeim sem eru að fylgjast með á vefnum. Ég vil benda ykkur á að það er mjög fjölbreytt og skemmtilegt fræðslustarf hjá okkur áfram og framöndan í næstu viku verðum við með minnst 2 viðburði, annan þar sem við förum yfir öryggi fjárfesta, þar sem Baldur Thorlacius hjá Kauphöll Íslands mun meðal annars fara yfir þau lög og reglur sem eiga vernda fjárfesta, svo við förum nú vandlega yfir það. Við munum líka fjalla fjármál Apple, vegna mikill eftirspurnar munum við endurtaka fundum hann. Það og svo eru hin og þessi námskeið atferlisfjármál í apríl og fjármál í fótbolta og ýmislegt spennandi, þannig að þið fylgist endilega með okkur á vefnum og við erum hjartanlega velkomin aftur til okkar í VFIB. Takk fyrir kærlega.